Төрмәләрдә утырырга язмаһын да инде. Төрмәләрдә нинди шартлар икәнен бик асык кына әйтеп алмыйм, но әлбиттә кыен, чөнки шул ук бүлмәләрдә тәмәке тарталар, я наркоманнарны утырталар, яшь кенә егетләр белән утырырга тура килде. Шунда мин үземнең тирә-якта ундай дусларым, кешеләрем булмагасын, минем өчен ул бик кызык тоелды, кызганыч тоелды. Шуның өчен әлбиттә кыен караңгы бүлмәләрдә утыруы һәм шулай ук наркоман, эчкече кешеләр белән. Шуны гына өстәп әйтә алам.